Ken Sagopi, Rarasati Rabi, seri 287, seri Sumbudro Kromo. Raden Gadut Koco melepas kepergian Prabu Kolopardo dan pasukannya tanpa perasaan dendam. Ia pasti akan menyesal seandainya terbawa nafsu membunuh. Jika ia memukul kepala Prabu Kolopardo dengan Aji Norontoko yang ia terima dari Resi Seto, pasti akan hancur lebur tanpa bentuk. Namun hal itu tidak terjadi. Pertarungan tidak harus diakhiri dengan kematian. Bahkan akan lebih mulia lagi jika bisa menang tanpa ngasorake. Walau menang namun lawan tidak merasa dikalahkan, lawan tidak dipermalukan. Raden Bimoseno telah mendahului mereka kembali ke Dwarawati. Raden Setiaki, Patih Pragoto dan para prajurit Dwarawati dan prajurit Manduro segera pula kembali ke Dwarawati. Raden Gatut kembali mengangkasa. Dari balik Megaya melihat dua iring-iringan pasukan besar yang berlawanan arah pasukan jajar sewu kembali ke negerinya. Sedangkan pasukan yang dipimpin oleh Raden Setiaki dan Patih Praguto kembali ke Dwarawati. Esok hari, hari Senin Pahing, hari yang ditunggu-tunggu oleh kawulo seluruh negeri Dwarawati, bahkan oleh siapapun yang berkesempatan hadir di kota Raja Dwarawati seluruh tamu undangan telah diinapkan di tempat penginapan, bahkan juga ada yang di kasatrian. Para kawulo yang dari jauh pun banyak yang sudah tiba di kota raja. Mereka beristirahat di sembarang tempat, asal besok bisa menyaksikan kirab agung. Alun-alun Dwarawati malam itu sudah dipadati oleh pengunjung, para bakul dadaan pun menggelar aneka dagangan, bahkan tontonan dadaan pun dipentaskan, seperti keteo gleng dan tayub. Wajah-wajah ceria -wajah dan senda gurau mewarnai berkumpulnya orang-orang itu. Sepanjang jalan yang besok akan dilalui oleh kirap, kini dihiasi oleh lampu ting aneka macam kota Raja Dorwati yang sudah indah kini bertambah menawan. Saat yang ditunggu pun tiba, pagi sebelum matahari terbit, Kilura Semar Budro Noyo telah memasang pohon pari Jodo Kencono di taruh pintu gerbang keraton. Pohon yang segar itu terlihat agung dan anggun bercahaya. Batangnya bagai berlapis emas, Daun-daunnya bagai kenconot, sedangkan bunganya bagi emas berlian mutu manikam. Aroma bunganya pun semerbak memenuhi pendopo keraton Dwarawati. Pohonnya pun terasa mempunyai wibawa bagi siapapun yang melihatnya. Bahkan ada yang merasa merinding ketika lewat di dekatnya. Kilura Semar Bodronoyo kemudian membawa kayu klepu di Wondaru untuk diselipkan dalam rangkaian kembar mayang. Kembar mayang yang juga sering disebut gagar mayang. Bahkan ada juga yang menyebut megar mayang. Kayu klepu di Wondaru merupakan wahyu dari dewa yang mampu menolak gangguan dari makhluk yang tidak kelihatan. Kayu klepu daru juga mampu membuat suasana menjadi teduh ayem tentrem. Dewi Woro Sumbodro telah selesai dirias, cantik anggun bak Dewi Kamarate. Sedangkan Rara Sati diminta selalu mendampinginya. Ia merasa tenang jika Rara Sati ada di sampingnya. Di tempat lain, Raden Harjuno juga sudah selesai dirias. Sungguh sangat tampan bagi Batoro Komojoyo yang turun ke bumi. Para tamu undangan sudah mulai berdatangan. Semua orang yang melewati Gapuro Taro pasti tertegun, berhenti beberapa saat untuk mengagumi keelokan pohon hidup pari Jodo Kencono dari Kahyangan tertimpa sinar matahari pagi pun itu berkilau-kilau sangat indah. Namun demikian ada juga yang justru meremang bulu kuduknya karena aroma sakral dari bunga tersebut bersambung. Nguri-uri tradisi langka budaya jawi, koyo dini tarup lan kembar mayang, ora kudu percaya marang hal mistis yang menyertainya.